Хикәмбай ауылында туып үсеп, бүгінгі күндә Сарат ауылында ғұмыр кисереүсе ер йөҙөндәге иң изге, иң ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ Зәйтүнә Тәлғәт ҡыҙы Буранбаеваны 50 йәшлек юбилейы менән бар йөрәктән тәбрик итәбеҙ. Бай күңелле, йор һүҙле, алсаҡ йөҙлө, донъялағы иң изге, иң ғәзиз кешебеҙ. Беҙгә 2 балаға ғүмер бүләк итеп, йөрәк йылаһын һәр беребеҙгә тигеҙ өләшеп, ҡәҙерләп үҫтереүсе. Ҡәҙерле әсәй, 50 йәшлек юбилейың менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ныҡлы сәләмәтлек, бәхет, шатлыҡ, ҡыуаныстар теләйбеҙ. Изгелектәр күреп, йылмайып һәм көлөп, оҙон ғүмер кисерергә яҙһын. Рәхмәт, әсәй, һиңә мең рәхмәт, шат күңелдәр менән ғүмер ит. Ерҙә ҡояш нисек кәрәк булһа, һин дә беҙгә шулай кәрәк бит. Йөрәгеңдә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар, тыуыр таңдар алып килһен һиңә, бары сәләмәтлек, шатлыҡтар. Хөрмәтле Зәйтүнә Тәлғәт ҡыҙы, балаларығыҙ, ҡыҙығыҙ Ләйсән, улығыҙ Рамаҙан, изге күңелдән яҙылған тәбрик һүҙҙәренә ҡушып, моңло ер тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Юбилейығыҙ мүбәрәк, сәләмәтлегегеҙ ныҡлы, тормошығыҙ яҡты булһын. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине ҡәҙерлем минең дигән. Туған көнөң белән ҡотлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәйем, матур бүген бигерәк тә. Бәхетле бул, ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнің яҡты булсын, ҡараңғыла юғалма. Бәхетле бул, ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнің яҡты булсын, ҡараңғыла юғалма. Ҡарама ағып суларға йәшлегеңне ҡыҙғанып, утырма туған көнөмдә йәшләреңә шыланып. Истен җилләр назлап сине, баш исеннәр ҡайыннар, сайрар ҡошлар ҡайын сайын, синдә йыла сайраҡлар. Бәхетле бул, ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, ҡараңғыла юғалма. Бәхетле бул, ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, ҡараңғыла юғалма. Көзләр кебек сарыланма, ҡышлар кебек ағарма. Жәйләр кебек яғымлы бул, өмөт бағла назларға. Килер бәхет бик көттөрөп, шатлығыңа да күп булыр. Ғәзиз әнкәң бүләк иткән иң зур бүләк шул булыр. Бәхетле бул, ҡайғы күрмә, сағышларға